Täna pargivad autod massiliselt kõnniteedele, röövides jalakäijatelt võimaluse normaalselt liikuda. Tallinn võtab parkimishuligaanid sihikule ning valesti parkijad hakkavad rahakotti kergendama, makstes senisega võrreldes kahekordset trahvi. See 20 eurot on mõnele tõesti, võtabki seda parkimistasuna, et ei peagi rohkem kohta otsima. Tasakaaluspordi maailmameister Tauri Vahesaar katsetab Tallinna botaanikaaias ohtliku köielkõndi. See on eelmänguks inspiratsiooni festivalile, kus ta proovib püstitada maailmarekordit põleval tasakaalulindil. Tere õhtust, on reede 14. aprill. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinn hakkab senisest aktiivsemalt karistama kõnniteede kinni parkijaid ning senisest enam hakatakse rikkujatelt küsima 40 euro suurust trahvi. Tööd alustab elektriratastel Mupo jalgratta patrull, kes hakkab valesti parkijaid ohjeldama kesklinnas ja suurüritustel. Uued tõkkepostid tulevad Foorumi kino juures, Vabaduse väljaku ning Kosmose kino vahelisel alal, Merepuiesteel ja Stockmanni juures. Peavalu teevad linnale, aga toitu laiali vedavad kullerfirmad. Nendega on plaan kohtuda lähiajal. Ei tasu väita, et kõik probleemid on ainult kulleritas. Tegelikult me teame, et ka inimesed, kes ei tegele nii-öelda äriga, kes ei teeninda kedagi, kes ei viimidegi samuti rikkuvad liiklusreegleid, aga me teame, et see on üks kindel ja päris suur ports rikkujaid ja me tahame nendega tegeleda mitte ainult läbi karistamise, vaid ka läbi motiveerimise ja läbi koostöö. Enam hakatakse rakendama 40 eurost trahvimäära. Kõnnitee on jalakäijatele, mitte autodele. Rahajõmmile on 20-40 eurone trahv peenraha. See 20 eurot on mõnele tõesti, võtabki seda parkimistasuna, et ei peagi rohkem kohta otsima, paneb kõnni teele ja kui saab see 20 eurot hoiatustrahvi, mis ei ole ka muide karistus, ei lähe karistusregistrisse, kuskil jälge maha ei jää. Pilootprojektina alustab tööd jalgrattapatrull. Mupo osakonna juhataja Valdo Põderi sõnul tagab see suurema operatiivsuse. Lisaks sellele me pääseme kohtades, kuhu sõidukiga ei pääse. Need on siis näiteks vanalinna kitsamad tänavad, rattateed, kõnniteed, samat moodi kesklinna ja südalinna pargid. Munitsipaalpolitsei üks ülesannetest on kontrollida ka avalike ürituste turvalisust ja kindlasti me plaanime olla nendel suurüritustel, mis lauluväljakul või Tallinnas üldse toimuvad väljas, nii jalgrattapatrulliga kui ka muidu. Jalgrattapatrulli üksuses hakkab tööle 15-20 inimest, kes läbivad vastava koolituse. Kavas on rakendada neid ka kesklinnast eemale jäävates piirkondades. Me reageerime ikkagi korrakaitse üksusena üle terve Tallinna ja ma arvan, et meid võib neid näha kõikides linnaosades. Elektrijalgrattal patrullima hakkava Martin Mäesalu sportlik vorm on hea, ehkki paar aastat pole meesratast sõitnud. Sportlik vorm on selline, mis ikka jaksad liikuda ja jaksad tegevuses olla. Rattapatrullil on ka üks miinus, looduse vastu ei saa. Paraku Eestis peame vaatama ka ilma ja iga ilmaga me suure vihmaga meid väljas ei ole. Varasemast aktiivsemaks on muutunud Mupole rikkumistest teatajate arv. Kuna üha rohkem peresid võitleb iga päev majandusliku ellujäämise nimel, siis kõik heatahtlikud inimesed on oodatud raskustes peredele toitu annetama. Täna algasid kevadised toidukogumispäevad, mis kestavad veel ka homme terve päeva. Üle Eesti kogutakse toitu 75 erinevas toidupoes. Tallinnas saab toitu annetada 15 kaupluses. Kõik, kes soovivad teha väikese heateo, saavad täna ja homme 15 Tallinna poes toitu annetada. Meie oleme tulnud siia Sõpruse Rimisse, kus vaikselt hakkavad juba annetused kogunema. Sellised purgisupid, konservid on populaarsed ja ütleme võib-olla ka makaronid. Selles suhtes on toidu kogumispäev hästi oluline, et tõesti leiaksid abi need pered, kes seda vajavad. Ja et kui toidupoed igapäevaselt annetavad just kiiresti riknevaid kaupasid, siis makaronid, need purgisupid, marineeritud kurgid, peedid, teed, sellised asjad tavaliselt nii-öelda peredeni ei jõua igapäevaselt. Tavaliselt on toidukogumispäevad kujunenud väga edukaks. See on märgiks sellest, et meie seas on palju inimesi, kes hoolivad. Eesti inimestele läheb korda, kuidas teistele inimestel siin Eestimaal siiski ka läheb ja nad on nõus aitama. Ole teiste vastu hea, sul on endal selle võrra parem olla ja ka nendel abivajajatel on selle võrra palju-palju parem. Toidupanga abivajajate hulk ei näita vähenemise märke.
pidevalt tuleb juurde uusi inimesi. Sel korral vajatakse ka toidukogumispäevadele varasemast rohkem vabatahtlikke, ainuüksi Tallinnasse 600 ringis. Vabatahtlikena on tulnud appi ka naised MTÜ Tallinna Suurperede klubist. Tulime selle pärast, et meie oleme just selline organisatsioon, kes saab toidupangalt abi ja tahame nüüd pakkuda just seda, et kui nemad aitavad meid, siis meie aitame vastu ka. Toidukogumispäevad toimuvad valitud Prisma, Rimi, Selveri ja Maxima poodides. Nüüd aga suundume Nõmmele, Valdeku 15 asuvasse spordihoonesse, kuhu on äsja paigaldatud uhi uus Foodloopi toidukogumiskast. Ja siia toidukasti saab siis tuua kauasäilivat ehk parim enne tüüpi toiduaineid, näiteks konservid, purgisupid, toiduõli, kuivained, hommikusöögihelbed ja nii edasi. Lasteaed Maasikas valmib üle 9 miljoni euro eest. Senine kuue rühmaga lasteaed ei vastanud enam tänapäeva nõuetele, aga renoveerimine polnud enam otstarbekas, seepärast lõhuti vana maja maha ja ehitatakse tänapäevane hoone asemele. Spordisaal ja suur aula koos lavaga, kus lapsed saavad esineda sellist asja, mille ennem ei olnud. Praegu tegutseb lasteaed kolmes eri kohas. Veebruaris, kui maja valmis saab, hakkab siin tegutsema 12 rühma. Hoone saab ka oma köögi, et toitu koha peal valmistada. Lasteaedade ja koolid uuendamise tempo on kriisid pidurdanud. Sellegi poolest arendatakse lasteaedu edasi. Põhja-Tallinna elanike arv on kõige kiiremini linnaosadest kasvanud ja elanike tuleb üha juurde. Lasteaed Maasikas alustas tegevust 1. märtsil 1970. aastal Balti laevaremondi tehas ametkondliku lasteaiana. Tallinna tänavatel on alanud kevadine suurpuhastus. Kokku kogutakse talvest maha jäänud graniit ja muu praht, mis silma riivab ja tolmu tekitab. Koristusfirmal on ka palve, et autoomanikud leiaksid puhastustööde ajaks oma autole ajutiselt mõne teise parkimiskoha. Haabersti vahel liikus täna hommikul ringi väike imur, mis korjas harjaga väga edukalt kokku tänaväärse prügi. Mitu kilomeetrit teil täna juba läbitud on? Olen mis ajast võtta. No hommikust. Ma ei tea, mis kell tööpäev algas. No 7. hakkas tööpäev täna. Et ikka paar kilomeetrit on tehtud. Mis see teede olukord on hetkel siis siin Haaberstis vähemalt? Ei, normaalne on. Aga mida see masin võtab, et kas ta siis seda killustiku ka või ta selle tolmu, millest palju räägitakse, võtab? Tolmu võtab ka ära. Võtab kinni? Jah, jah. Aga siin on igal pool autod ees, et pääsete igale poole ligi ka? Ei pääse. Ei pääse. Ei pääse autodega ongi probleem, et ei liiguta ennast ära. Autokastist avaneb ka pilt selles, kui palju on juba täna see hommiku jooksul see väike masin prügi kokku kogunud. Aga lisaks imuritele puhastavad Tallinna tänavaid aprilli ja mai kuus ka käsibrigaadid, mis saavad ligi sinna, kuhu masinad enam ei ulatu, ning survepesurid, mis vähendavad meie linnas tolmu. Kõike seda saaks aga teha veelgi paremini, kui elanikud oma autot koristustööde ajaks kortermajade hoovidest ära pargiks. Noh, mõnevad tulevad kaasa, mõned mitte ja sõltub ka sellest, kui aktiivne on korteriühistu. Et mõned korteriühistud on väga aktiivsed, eelistavad läbi ikka oma elanikud ütlevad see, no, et meil toimub koristus ja siis on hoov puhas, aga mõned korteriühistud ei ole nii aktiivsed ja kahjuks on hoovid täis pargitud. Linnaosad teavitavad elanike koristustöödest jooksvalt. Kevadise suurpuhastuse graafik on üleval ka linnaosade kodulehtedel või Facebooki lehekülgedel. Eesti Linnade ja Valdade Liit hakkab koostöös Tallinna rohelise pealinnaga arendama nii ringmajandust kui ka energiasäästu võimalusi. Ühes koos tegutsemiseks loodi R-klubi, millega esimesena liitus Elva vald. Eesti Linnade ja Valdade päevadel kuulutati välja rohepööret edendav omavalitsuste koostöövõrgustik R-klubi. Rohepöörde elluviimist kohalike omavalitsuste tasandil on vaja toetada rohkem. Selleks, et toetada sellist koostööd, kogemuste vahetamist, aga dialoogiga riigiga. Ja Tallinn otsustas siis rohelise pealinnana oma õla alla panna, et ikkagi siis see roheline nii-öelda roheklubi käivituks ja käivituks kiiresti. R-klubi on teadmusvõrgustik, mille tegevuste keskmes on strateegiliselt valitud keskkonna- ja kliimateemad, et mõtestada rohepööret nii kohalike omavalitsuste igapäevatöö juhtimise kui ka investeerimistegevustega. Kõik Eesti omavalitsused, kes on huvitatud, saavad R-klubiga liituda. Elva vald oli üks esimesi, kes soovi avaldas. Rohepöörde teema puudutab meid kõiki.
mis saaks veel olla parem koht just omavalitsusjuhtidele vahetada häid kogemusi, praktikaid kui R-klubi. Ma usun, et väga paljud omavalitsused juba täna teevad neid rohepöörde jaoks olulisi tegevusi lihtsalt märkamata, et need ongi osaks sellest suurest asjast. Sel aastal keskendub R-klubi eeskätt elurikkusele, mis on suuresti seotud Euroopa Liidu tasandi uute otsustega ja välja töötatavate seadustega, nagu näiteks keskkonna taastamise seadus. Teine teema on ringmajandus ja kolmas teema on seotud energiatõhususega. Eks me ju ise ka linnas teame ja näeme seda, et sellist koostööd Tallinna puhul siis eelkõige tema naabervaldadega on kindlasti vaja ju edasi arendada ja tugevdada ja roheklubi annab selleks hea võimaluse. R-klubiga liitumine on vabatahtlik ja sellega ei kaasne liikmetele mingeid kohustusi. Esimese klubi aasta kulud katab Tallinna linn. Tasakaaluspordi maailmameister Tauri Vahesaar katsetab Tallinna botaanikaaias köielkõndi. See on ka eelmänguks inspiratsiooni festivalile, kus ta proovib püstitada maailmarekordit põleval tasakaalulindil. Tauri Villjar Vahesaar on slacklaini ehk tasakaaluspordi maailmameister, koreograaf, maailmarekordi omanik ja kaskadöör. Tauri on olnud slackliner juba üle 10 aasta. Näiteks Raekoja platsist üle kõndimise idee tekkis Tauril 5 aastat tagasi, kui teostatud sai alles möödunud suvel. Kas see, et mul jalad värisevad, tähendab, et ma kardan kõrgust? Ei, see tähendab, et sa oled inimene. On täiesti normaalne. Meil kõigil jalad värisevad, ka minule väriseb kõrgustes ja siin slackline esimene mõni minut tagasi ma hingan sellest läbi ja kõik me oleme inimesed. Tauri botaanika ja lavastus on tema tunnete ja ainulaadsete oskuste väljendus. See kõik on aga eelmänguks inspiratsioonifestivalile, kus ta proovib püstitada maailmarekordit põleval tasakaalulindil. Kas sa oled ju hüpanud juba põleval lindil või ei? Olen juba hüpanud, aga tegelikult see on maailmas ainuke lint, mille peal saab hüpata. Põlevad slackline'i maailmas kuskil mõjal ei ole, kus saaks hüpata ka. Et kindlasti tasub tulla ja uudistada, missugune see etteaste saab olema. Praegu on konnadel kudemise aeg ja seepärast kehtestati nende ohutuma rändetee tagamiseks Astangu tänaval 7. aprillist kuni 10. maini mootorsõidukitele sõidukeeld. Liikuda võib ainult ühistransport. Autojuhid sellest sõidukeelust kahjuks väga kinni ei taha pidada. Selleks, et konnad saaksid kudemise ajal turvaliselt üle Astangu tänava, on kuu aja jooksul õhtuti abiks vabatahtlikud. Astangu tiikide ümbruses pesitseb ligi 2500 konna. Keskmiselt me siia ämbrisse ääreni täis ei pane. Muidu konnadel on halb, aga kuskil 50-60 konna on mõnikord olnud korraga vaja korraga teepealt ära võtta. Ja siis me laseme nad tiiki, aga tuleme kohe uuesti uuele ringile. Kell on mõned minutid 8 läbi. Oleme siin Astangu tänaval. Autoliiklust ei tohiks praegu enam olla, aga nagu te näete, neljarattalised sõidavad. Autojuhtidele tänava sulgemine ei meeldi. Mõnikord tuleb vabatahtlikel neid pikalt veenda ja osutada keelumärgile. Praegu tegelikult tohiksid ainult liinibuss läbi sõita, aga me oleme õhtute kaupa siin pidanud autojuhtidele tegema siis selgitustööd. Konnad on ökosüsteemi osa. Astangu kandis pesitseb 5 erinevat liiki. Põhimõtteliselt, kui ei ole konnasid, siis ei ole peagi enam inimesi ka. Et lõppkokkuvõttes me kõik oleme seotud. Liikluspiirang Astangu tänaval kestab konnade kudemisaja lõppuni ehk maigu keskpaigani. Ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevil tulemas päikeseline ilm, kuid suurt kevade sooja veel oodata pole ning ööd pakuvad ka miinuskraade. Öösel vastu laupäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhupidaja kirdetuul 5-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhupidaja kirdetuul 5-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi. Lahe ääres 4-6 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm, puhub kirde- ja idatuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm, puhub kirdetuul 6-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10, mere ääres kuni 5 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva on selge ilm, puhub kirdetuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraadi.
Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirde- ja idatuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10, mere ääres 5 graadi ümber. See oli reede 14. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!